Atate ndila Mwana ndila Mzimu Woyera. Ndikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero pa 4 January 2026 la Mulungu la chaka cha Epifania. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Isaya 60 ndime yoyamba kulekeza ya 6. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Fortune Chiwaya wa utumiki wa ana kuchokera ku Holy Rosary Likoni Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mawu achiwiri akuchokera m'buku la Aefeso mutu wa chitatu kuyambira ndime ya chiwiri kulekeza ya chitatu, ndikuyawerenganso ndime ya 5 kulekeza ya 6. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi Nema Bonongwe wa utumiki wa ana kuchokera ku Holy Rosary Likoni Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mthenga wabwino kuchokera m'buku la Mateyo 2 verse yoyamba kulekeza ya 12. Amene akutiwerengera mawu a mthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Damiano Chita kuchokera ku Holy Rosary Likoni Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a mneneri Yesaya. Iwe Yerusalemu, dzuka wala, kuwala kwako kwayamba, ulemerero wa chauta wakuwalira, mdima udzaphimba dziko lapansi, mdima wandiweyani udzagwa pa anthu a mitundu ina. Koma iwe chauta adzakuwalira, ulemerero wake udzaoneka pa iwe. Anthu a mitundu ina adzatsata kuwala kwako. Mafumu adzalondola kuchezemera kwako konga dzuwa limene likutuluka kumene. Yang'ana pozungulira ndipo uone zimene zikuchitika. Onse akusonkhanira kuti ubwere kwa iwe. Ana ako amuna adzabwera kuchokera kutali. Ana ako akazi adzatengedwa m'manja ngati ana. Udzaona zimenezi ndipo udzakondwa. Mtima wako udzalumpha ndi chimwemwe. Chuma cha mayiko onse chidzabwera kwa iwe. Kudzafika mdipiti wa ngamira. Ngamira zing'ono kuchokera ku Midiyani ndi ku Efa. Onse aku Sheba adzabwera. Adzakhala atatenga golide ndi lubani. Ndipo adzatamanda chauta mokweza mawu. Amenewa ndiwo mawu achauta. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu a nkalata ya Paulo oyera kwa Efeso. Abale, mudamva kuti mwakukoma mtima kwake Mulungu adandipatsa ntchito yolalikira pakati panu za kukoma mtima kwakeku. Adandiwululira chinsinsi chake. Chinsinsi chimenechi anthu a mibado yakale sadachidziwe.
koma Mulungu wachiwulula tsopano mwa Mzimu Woyera kwa atumwi ake oyera mtima ndiponso kwa aneneri ake. Chinsinsicho ndi chakuti mwa Uthenga Wabwino anthu a mitundu ina ngoyeneranso kulandira madalitso a Mulungu pamodzi ndi Ayuda. Pamodzi ndi Ayuda ali ziwalo za thupi limodzi, ndipo mwa Khristu Yesu amalandira nawo lonjezo la Mulungu. Amenewa ndiwo mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Woyera monga adalembera Mateyo. Yesu adabadwira m'mudzi wa Betelehemu m'dziko la Yudeya pa nthawi imene Herode anali mfumu ya dzikolo. Ndiye kudabwera akatswiri ena anyenyezi ku Yerusalemu kuchokera kuvuma. Iwowo ankafunsa kuti, ali kuti mwana amene adabadwa kuti adzakhale mfumu ya Ayuda? Ife tidaona nyenyezi yake ikutuluka kuvumaku, motero tabwera kudzampembedza. Mfumu Herode atamva zimenezi adavutika kwambiri, ndipo anthu ena onse a Yerusalemu nawonso adavutika nazo. Tsono Herodeyo adasonkhanitsa akulu onse a nsembe ndi aphunzitsi onse a malamulo a Mose nawafunsa kuti, kodi paja adati mpulumutsi wolonjezedwa ndi Mulungu uja adzabadwira kuti? Iwo adati, m'mudzi wa Betelehemu ku Yudeya. Pajatu mneneri adalemba kuti, iwe Betelehemu wa m'dziko la Yuda, sindiwe wamng'ono konse pakati pa akulu olamulira Yuda, pakuti kwa iwe kudzachokera mtsogoleri pamene adzalamulira anthu anga a Israeli. Pamenepo Herode adawayitanira paseli akatswiri anyenyezi aja nawafunsitsa za nthawi yeniyeni imene adayionera nyenyeziyo. Kenaka adawatumiza ku Betelehemu kuwawuza kuti, pitani kafunsitseni za mwanayo, mukakampeza mudzandidziwitse kuti inenso ndidzapite kukampembedza. Anthu aja atamva mawu a mfumu adanyamuka. Nyenyezi imene adayiona kuvuma ija idawatsogolera mpaka idakafika nkukayima pamwamba pa malo amene panali mwanayo. Atayiona nyenyeziyo adasangalala kwambiri. Adalowa m'nyumba naona mwanayo ali ndi Mariya mayi wake, ndipo adagwada nampembedza. Kenaka adamasula chuma chawo nampatsa mitulo ya golide, lubani ndi mafuta onunkhira a mure. Mulungu adawachenjeza m'maloto kuti asadzerekonso kwa Herode kuja, motero adadzera njira ina pobwerera kwawo. Uthenga wa Ambuye. Abale ndi alongo okondeka mwa Ambuye, lero ndi la Mulungu la chaka cha Epifania, kudziwulula kwa Mulungu kudzera mwana wake Yesu Khristu kwa anthu onse. Ndipo mawu amene akutitsogolera lero akuti Yesu Khristu adadzera kwa mitundu yonse. Ndipo mawu chiwiri, mawu a mkalata ya Paulo Woyera kwa Efeso akutitsimikizira kuti Mulungu adadziwulula ndipo adabweretsa chipulumutso kwa anthu onse. Ayuda ankaganiza kuti Yesu Khristu ndi wawo. Ndipo tipitirize kupemphera chifukwa alipo Ayuda ena amene pakana pano sakhulupirirabe kuti Yesu Khristu adafika pansi pano. Choncho tikamawerenga Baibulo tidzaona kuti panali nthawi zambiri zimene Ayuda
amakangana ndi anthu ena pa nkhani zachipembedzo. Padali kulimbana kopembedza, ayi ife timapembedza ilo, ayi ife timapembedza phirilo, ayi awa si enieni, ife ndi enieni. Amaona kuti Mulungu ndi wawo, ndipo Mulungu ndi wokhudza iwowo basi. Koma kudziwulula pamene tikuchita chaka cha Epifaniya lero, abale anga okondeka, tidziwe kuti Mulungu ndi wa aliyense. Yesu Khristu adabwerera munthu wina aliyense pansi pano. Tiyeni anthu ena tili ndi khalidwe lofanana ndi Ayuda, lomfuna kumutenga Mulungu ndi kumuyika mkhwapa mwathu kuti Yesu Khristuyi ndi wanga, Yesuyi ndi wathu. Ndipo kuwaona anthu ena nawonso akupemphera sitikumva bwino. Kuwaona anthu amene timawatenga otayika, timawatenga olowerera, kuti nawonso ayamba kupemphera, nawonso akuchijirika za mpingo, anthu ena timamva kuwawa, kumva kuwawa kuti anthu ena akupemphera. Kukhala ndi nsanje, kuva kupweteka mu mtima mwathu kuti anthu ena ake akutchulanso dzina la Mulungu. Abale anga okondeka, ndi zinthu zomvetsa chisoni kuti pakati pa mipingo yambiri imene ilipo pakati pathu pali chinthu china chimene timangolimbana, kulimbana malomo ena kuti tonsefe tifalitse dzina la Mulungu, Mulungu amene adabwerera anthu onse. Tiyeni tisakhale mpingo umene uli ngati Ayuda ayi amene amanena kuti uyu ndi wathu. Tiyeni tisakhale Akhristu omuyika mkhwapa Mulungu ndi kumtenga ndi kummangira malire, kumuzunguliza mpanda kuti Mulunguyi asachoke pano, asafike apo, asathandize awo, asamvere awo ayi. Koma nthawi zonse tizikondwera pamene Mulungu wafikira anthu ena, pamene Mulungu wapulumutsa anthu ena, pamene Mulungu wadalitsa anthu ena, chifukwa adadziwulula, kudziwulula kwa munthu wina aliyense, ndipo adafika pansi pano kudzapulumutsa mitundu yonse. Kenako mu Uthenga Wabwino, abale anga okondeka mwa Ambuye, tikuona kuti anzeru akummawa aja akunka natsatira kumene kwabadwa mwana, ndipo akukafika ku nyumba ya mfumu. Akuchita mantha, wasokonekera kuti kuliso mfumu ina imene yabadwa kuposa ine. Choncho pamene akunena kuti mukampeza nanenso ndikampembedze, sikuti akuzilankhula zimenezi ndi mtima wonse, koma akufunafuna njira yakuti akaphere mwanayo. Zonsezi zikuchitika chifukwa chakuti akuti nayenso ndi mfumu. Pofuna kuteteza ufumu wake, ali wokonzeka kupha mwana ameneyi. Abale anga okondeka, pamene munthu ndiwe mfumu, sizitanthauza kuti kwina kwakenso sikukakhalenso mfumu ayi. Aherode amangochita mantha ndi zinthu zimene sakuzimvetsa bwino, amangochita mantha kufuna kuteteza ufumu wawo, ngati kuti chifukwa chakuti iwowo ndi mfumu ndiye kuti kusakhalenso mfumu ina. Chifukwa chakuti tadalitsidwa sizitanthauza kuti winanso asadalitsidwe. Chifukwa chakuti ine ndili ndi udindo uwu, sikuti winanso sadzabwera zimene adzakhale ndi udindo omwewo. Chifukwa chakuti ine ndapeza maphunziro apamwamba, sikutanthauza kuti ineyo basi sipadzapezekanso munthu wina amene ali ndi maphunziro ake apamwamba. Pamene ine ndagula ichi, sikutanthauza kuti chimene chichikhala ndine ndekha dziko lonse
aliponso anthu ena amene akhoza kukwanitsa kuchita zinthu zomwezo. Herode amafuna ateteze ufumu wawo, osafunanso kumvanso nkhani ya kubadwa kwa mfumu ina, koma akhale iwowo basi. Tiyeni abale anga okondeka tizidziwa kuti monga momwe Mulungu adadziwululira kwa aliyense, amaperekanso mphatso zake kwa aliyense. Aliyense amampatsa madalitso. Madalitso ena akhoza kufanana ndi athu, ena akhoza kusiyana ndi madalitso anthu ena. Tizidziwa kuti zonsezi zimachitika chifukwa chakukoma mtima kwa Mulungu. Pomaliza abale anga okondeka, pamene anzeru akummawa aja anampeza mwanayi ndipo adampembedza ndipo adampatsa mphatso ya lubani, mafuta onunkhira, golide ndi mure, akuwunikiridwa kuti musadzerenso komwe kuja, musinthe njira. Abale anga okondeka, pali nthawi ina yake imene kuti tipulumuke timayenera kuti tizichite zinthu mosiyana ndi mmene timachitira. Anzeru akummawa maganizo awo mwina ananena kuti tibwerere kwa mfumu ija tikayiuze, koma kuti sinthani njira, mukadutsanso njira yomwe ija mkulu uja akufuna kumupha mwanayi. Pamene tikuyenda ulendo umenewu lero ndi la Mulungu loyamba mchaka chino, pali kwina kwake tisadzadutsenso, pali kwina kwake tisadzadzerenso. Tipeze njira zatsopano mowunikidwa ndi Mulungu Mzimu Woyera, tidutsire njira zimenezo kuti tipeze chipulumutso. Amen.